Thuanc ku the, tau suan chuina sualou kamei thei aram Thiuluan Baptist Church tuang Women Choir the. Kaniw guay ta ni daina thuanc ku the, Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kan di tho. Mathang khou serial number 35, kaniw guay ruina kaganv guanglalou dat kan di tho. Tatna bam khou serial number 36, nangniw guay ta ni ready swna bam khang kaluai datna tithaymei tuang e. Tithaymei akhat, aram Gaidimzaeng tuang Khangsilong Road changdai khou hei both side gari park swlou bi zaeng ruina water tanker hei stuck swna bam the, kum bi zaeng ruina gari khanglou bammei nunc guay ta nzianlouna thou patlou kaniw khang tithay pi tuang the. Tithaylou dat ni e, aram Gaidimzaeng tuang Khangsilong Road khou hei gari kanei park swlou bam zaeng ruina both side khou gari kanei park swlou bam zaeng ruina water tanker hei stuck swna bam the, kum bi zaeng ruina nzianlouna gari khanglou bammei guay ta ti hei thou patlou di khang tithay pi tuang the, thuanc ku the. Suan chuina sualou dat kan the, mi tei serial number 35, Buanruang Taudaizang Baptist Church tuang Women Choir the. Kumna kaniw guay ta ni thuanc ku the, Ravguangc tuang suaihiam bumei naimei sw kan di tho. Tat guanglou datna bammei hei serial number 36 the. Kumna kaniw guay ruina suan luai kan ni thei, serial number 37 khou suan dat nimei nunc guay ta ruina, hu khou hei kalum guanglouna ready swna bam khang kaluai datna tithaymei tuang the. Khangsilong Road twna thayna bammei, kaidai zaeng khou, kailuang dai zaeng khou hei gari kan, gari nakan nakan khou kumna khamlouna bammei zaeng khou ruina, dui tuang gari hei gut nuh mak khe twna tithaylouna bam e. Gari nunc zanc tei Bolero number MN07D1385, Tata Indica DJ11S3052, Bolero MN07L0172, XL6 MN01AW6395, I10 ML05TS48488. Mi tuang gari kaipouc nunc guay ruina, gari hei side swlou padiu khang, zaenghuaymei tuang e, kalam thu dui gari hei gut nuh makmei zaeng khou ruina, Mi tuang gari kaipouc nunc guay ruina, chang khou ta pat lana gari hei side swlou padiu khang tithay damei tuang the. Thank you. Tau suan chuina sualou dat kanmei tei serial number 36, Aram Suanram Lower Baptist Church tuang Women Choir the. Thuanc ku the, Ravguangc tuang sembumei laatowmei sw kandi tho. Mathang khou tat guanglouna bam bammei hei serial number 37 the. Kumna kaniw guay ruina suan luailou kan ni the. Serial number 38 khou suan nimei nangniw guay ta ni hu khou hei patna dingna ready swlou khang kaluai dana tithaymei tuang the. Kaniw tatna bam khou amukka hanna ningsingjage. Madudi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ program ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ programꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ media personnelꯒꯤ photo sessionꯁꯦ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ media and publicityꯒꯤ convenorꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ media personnelꯁꯤꯡꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ Thank you. Tau suan chuina suan keylou kamei tei Aram Bamgayzang Baptist Church tuang Women Choir the, nangniw guay ta ni thuanc ku the, Ravguangc tuang sembumei ai mphangmei sw kan di tho. Aniu guay hei kala ta ni aniu guay tuang co-compere ruina salou kamei tei arammei Ruangmei za de thu baanv hiu chuimei za le twna salou kan e. Tiki thu baanv hiumei khwan na katina chu raumei kum e. Salou kamei guay akhatni tat guang bammei guay ta thuanc ku the samei swna baanv hei hiu chui ni hiulou ta guay khou ni. Thank you. Thuanc ku the aram Tazei Kaiphun Baptist Church tuang Women Choir na lu suan chuina suanlou kamei tang tei tau guang dana bam the serial number 39, arammei church tuang choir nunc nei tat guangna bam the. Mathangc khou asei tuang group C tuang choir competition khou swna thu khammei participant puni the, serial number 40 nangniw guay ta ready swna bam khang tithaymei tuang the. Information kasak tithaylou ni e. Aniu pung 5 khou zingbangc tuang kalummei taanv duan hei nai e. Kummei ki guang zaimailou ta gayna aniu lu zam hei suan chuina suan khou twna, lu hei suan thau zaimai khou aniu meic guayna hei lam ni lam nina kala ta kasutlou kanpui zaeng khou rui suan thau zaimai khou twna ni salou e. Kumna conference tuang central committee khatni sub committees member kaguayna khou tithaylou e. Competition hei luai kai kanei thei group picture hei la puni kumpui zaeng khou rui conference tuang central committee khatni sub committees ruina bam duhlou pu diu khang zaenghuaylou damei tuang the. Suan chuina sualou dat kan muai the, mi tei Aram Gaidimzang Baptist Church tuang Women Choir the, kaniw guay tani padaina bailou da khou, atau hei kala sa khang kumna choir competition khang swna thu, mi hei ruina khammei participant sw puni the, kumna serial number 4, kaniw guay ruina kaganv hei, serial number 40 sa pala re, 4 khou han guang dat khang sw e, 40 the, kaniw guay ruina sualou kan ni the, asei kalan tuang taanv duan samei thu, choir competition, group C tuang choir competition hei thu, luailou pan the, samei tei meic gaymei na khou kaluai tana kumna tiningtowmei tuang the. Oh, okay. Kumna, information lat bam akhatna tithaylou da ni, mi tuang nangniw guay ruina lu tei sualuailou kan sini, tat hanlou dam mana kumna dinglou bam khwan o, kalam thu kala salou khang kumna combined choir tuang lu presentation tei naimei thei layna, nangniw guay nangniw tuang ding bam khou ta kumna dinglou khwan ni the, baihmei tuang choirs nunc guay tw ruina, kabam kabam khou thau ding lana, asei tuang choir competition tuang lu tei combine swna suan pat puni twmei tei kaluai dana tithayloumei tuang the. Serial number 40 tana bam khou information khatna tithaylou me. Ruangmei Phuam Delhi, khatni Ruangmei Nchamna Phuam Delhi nunc guay khang information kaganv katina khat tiilou puni mi tuang luai kani the, kumna kaniw ruina information tei laalou tan kani the, meic gaymei kaniw ruina luai rap kani the, meic gaymei thau ding cham lana, mi tuang combined choir tuang lu hei suan chamlou the, khatmei tuang ravsuai nimlou lana, niw guay tuang group C tuang competition si thu mi ganv khou rui luailou puni. Kumna Ruangmei Phuam Delhi, khatni Ruangmei Nchamna Phuam Delhi kaniw guay ta ready swlou puni khang tithay tuang the, thank you the. Suan chuina sualou dat kamei thei Aram Rangkhung 1 Baptist Church the, kaniw guay ruina sualuailou kamei thei layna, asei tuang group C tuang choir competition thu mei ganv khou ruina kumna luailou the, judges nunc guay tini thuanc ku the, kinglouna bammei guayna tini thuanc ku the, akhatni sualou kamei guayna tini thuanc ku the, samei tei kumna salou nimei tuang the, kumna taw hei thu combined choir tuang lu hei meic gaymei na kingtow cham pan the. Check. Gay the kaganv sin kamei ganv khou, Ruangmei Chamna Phuam khatni Ruangmei Phuam Delhi or Ruangmei Council Delhi biak thu ruina, kaganv katina tiilou o tw tina tiiloumei khang ta thuanc ku the. Kumna duina na information tiilou nimei kiu thu, aniu Nruanghmei nac nunc hei ni Delhi khou meic peyna thu guna bam the. Kum e tiki registration swmei ganv khou ramh mak ge thei charuangc kariumei ganv khou maansei hei kasing guang tang chang mak ge. Kumna aniu ryanra kaimei ganv khou, theisumei ganv khou, ramh mak ge thei naw swnuh ranvmei ganv khou zanc list khou makmei pang tei aniu leader nunc khou phuam phuam khou kumna phanglou rap the. Kumna ryanramei peyna kadak kadak khou ariumei nai the. Hei zaeng khou ruina asei meic gayna meicpui guay guang kariuna bam khou nam nam thangc ta dat ri thei, nangniw nac nunc, aniu nac nunc, Delhi ramh mak ge thei Delhi gaengzaeng khou, Delhi NCR khou gut kanmei nai tu thei nzianlouna nangniw zanc, kaniw zanc registration swlou khang salouna pu o twmei tithaymei tuang the. The same information, hei information hei aniu tuang phuam guay khou ni circulate sw pat puni, kumna number, contact number tei ni mphang puni e. Kumna nzianlouna tithaylou o. Kumna kakaipouc gut tangc kamei nunc rui tiilou tang mak ge tu thei aniu puipu nunc rui responsible laalouna contact swlouna tiilou o. Nangniw tiilou ngam makpui thei ni nam rui aramh khou maansei hei zu Delhi khou, Delhi NCR region khou maansei hei zu gu bam kan e twmei tei nzianlouna kailuang luang thangc ta dat pwkhou tithay kadailou o twmei hei duina na tithayloumei tuang the. Nruanghmei phuam khatni Nruanghmei chamna phuam Delhi bak thu rui meic guayna ta thuanc ku the, Ravguangc rui siam gayna tiiloumei thu di tho. Gay the, kage naimei tuang information tei kumna tii patlou kan the. Atau ai thu combined choir ruina suanmei tuang lu, lu suanmei tuang ganv tei kumna tau thu la di kho. Aniu guay tuang directing tiilou nimei Jenthui kamei ta ni invite sw the. Kumna kala, kalan sualou kamei guay ta ni dingthaulou pu tho, kabam kabam khou twna thaulou e thei tho. Asei group C tuang choir competition khou suan keylou kamei lu tei 40 choirs ruina tau hei suan patmei tei meic gaymei na kingtow cham kho. Kumna lu latkaeng ta thay bam khwan ni thei ni meic gaymei na kum suan chamlou kho. Kumna mei hei sualuai kan ni thei, kalan tuang taanv duan luai silou khang, nimloumei ravsuai laalou nimei lu Athuina Panmei, Women Executive Member RNBA kamei na ni ready swlouna bam khang kaluai dana tithaymei tuang the. Sound check swna bammei ganv khou kala salou kum kumna Khangsilung Road, Kailuangdai chaeng khou, chaeng tin kanei khou gari khamlou lana, dui gari gut nuh mak khe twna, salou, sa gutlou dana bam e, mi tei gari kaipouc nunc guay twna gari sides lou padiu khang kaluai dana zaenghuaymei tuang the. Gay the, meic guayna dingna bammei guay tei dinglou pu tho, meic guayna kalum khou. Hallelujah, hallelujah, ngamparymei Ravguangc, nang ta kanganv makna thuanc ku e. Aniu conference khang mei tuang ganv hei, aniu laatow khang mpeyna kungsina bammei tei nkhamhliangmei tuang tingmik hei nang ruina gayna tiisuak tidikloumei khang ta kanganv makna thuanc kumei tuang the, Poubauhmei. Tim hei zumei ruina swan suaimei latmei, heikumhmei kasuak kaguakmei makna gayna thuina ndiuna ta kei the. Mi hei nang zauzian paan e, thuanc ku e. Poubauhmei, mei tuang duan khou kage naimei kaguay, taanc kaimei kaguay khou gayna nduangloumei ta thuanc kumei tuang the. Kumna tau thu aniu luaina tapat dat kani the. Meic guayna khou khammei nammei kasuak kaguakmei makna gayna aniu tuang tingzin tuang program ni gayna laatow dat ngam khang meic guayna khou nang rui suaihiamlou dat pu o twna, nzian thaymei ngamparymei Nazarethmeipu Jisu Khrista zanc khou neimei tuang the. Nazareth Jisu Khrista zanc khou ruina, Amen. Thuanc ku the, aniu khang changzaylouna kalumlou kanmei khang ta. Aram Lungpa John khou bammei pui nunc guay ta bam khat twlou o. Aniu guay combine choir la nimei tei ni practice sw khat twlou nimei tuang meic gaymei na ding nimei thiak tei ni. Thei chang makpui zaeng khou ruina Aram Lungpa John khou bammei pui nunc guay tei matak khat bamlou o twmei tithayloumei tuang the, thuanc ku the. Aniu mathiuna kalung pat datna bam khou hei, aniu dung bam dung bam khou tei mphuam tanamei nai bam khwan e thei, nzianlouna, mbum kailouna, khuay thaulouna, gate paeng.